Heddiw, da ni siarad am dyspracsia. So, mae dyspracsia yn anawsterig gyda sgiliau motor. So, mae hyn yn sut mae bobl yn symud. So, mae hyn yn gallu bod sut ti'n symud efo'r symudiau mawr, fel cerdded, reidio baic, neu cydbwyso. Neu, mae'n gallu bod pethau bach fel crawysgrifen, neu sut ti'n fwyter, neu os ti eisiau cael boteniad y got. Felly, mae hyn yn gallu cael effaith mawr ar y bywyd rwan. A be da ni siarad am ydy, da ni efo'r peth yn y canol, sut mae bobl yn datblygu cyffredin, a bobl sy'n clai na da ni disgwyl. Felly, pan da ni efo babi, da ni efo datblygiad, da ni disgwyl. So, sut maen nhw yn datblygu yn cyffredin. Ond os dyn nhw ddim yn neud pethau fel cropian, neu cerdded, neu ista pan da ni disgwyl, mae hyn yn arwydd i ni posib mewn rhywbeth fel dyspracsia na'n posib o. Weithiau dydy bobl ddim yn cael diagnosis tan maen nhw yn oedolion, a mae hyn yn gallu cael effaith arnyn nhw. Efo cymorth i bobl, mae yna lot o cymorth yn arbennig yn y prifysgol, a mae hyn weithiau gallu bod y tro gyntaf yn bobl yn cael cymorth ychwanegol. Felly, ti'n gallu cael cymorth efo trefniadau, sut ti'n trefnu dy bywyd, a faint gloc di apwyntiadau, sut ti'n neud y gwaith yn y prifysgol. Da ni gallu defnyddio technoleg fel dictation neu spell checkers, a hefyd jyst cael cymorth sut ti'n trefnu dy waith. A hefyd rhai o bobl yn angen cymorth ychwanegol yn sefyllfa cymdeithasol, so sut maen nhw'n siarad efo bobl eraill a cael hyder i wneud hyn. Felly, mae yna lot o pethau, yna lot o fath o cymorth i bobl efo dyspracsia, ond weithiau mae diagnosio ar y cychwyn ydy pethau sy'n stopio hyn.